dengan orang atau dia dengarkan majelis ilmu sambil goreng pisang. Contohnya, atau orang dengan majelis ilmu dengan popcorn. Contoh. Ini tak ada sindir siapa-siapa. Gal Sayyidina Yunus ya kan. Katanya, ya Rabbi, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, bila aku lalu dalam satu majelis ilmu, majelis zikir, lalu aku tak singgah, patahkan kaki aku, jangan sampai lepas daripada majelis itu. Yani bukan minta patahkan kaki, betul. Nak tunjuk pentingnya hadir majelis ilmu. Hatta PKP, hatta online. Faham tuh? Orang hadir majelis ilmu, fadilahnya besar. Dalam hadis nyatakan menghadiri majelis ilmu lebih baik daripada salat 1000 rakaat, lebih baik daripada menghadiri 1000 jenazah, lebih baik daripada menziarahi 1000 orang sakit. Nak salat 1000 kali salat jenazah tak mampu. Menghadiri majelis ilmu. Menghadiri majelis ilmu, keadaan orang yang hadir itu pun berbeza satu dengan yang lain. Adakah orang hadir majelis ilmu sama dia punya fadilah, dia punya keutamaan? Tak sama. Walaupun dalam satu majelis, walaupun dalam satu kawasan, walaupun dalam satu majelis. Baginda bersabda, ala ukhbirukum ani thalathah, maukah kamu aku beritahukan tentang 3 orang? Fa'ammal awal fa'awa ila Allah fa'awa Allahu ilaih. Yang pertama, dia datang kepada Allah, Allah pun datang kepada dia. Yang kedua, dia malu pada Allah, Allah pun malu kepadanya. Adapun yang ketiga, dia berpaling daripada Allah, Allah pun berpaling daripadanya. Nabi menceritakan dalam satu majlis, ada orang hadir dalam majlis Nabi, nampak dalam saf yang pertama tu ada ruang kosong. Jadi orang tu datang, duduk di ruang yang kosong tanpa mengganggu jamaah lah. Karena nampak ada kosong, tak ada orang duduk, maka dia pun datang. Karena kesungguhannya untuk mendengarkan majlis ilmu. Yang kedua, dia datang, nampak majlis ilmu ada. Dia nak tinggalkan, antara nak duduk dengan nak tinggalkan. Nak duduk segan, nak tinggalkan malu. So dia pun duduk. Karena apa? Malu nak tinggalkan majlis. Maka Allah pun malu kepada dia. Yang ini bermakna, yang pertama tadi datang ke majlis, duduk di saf yang pertama, yang didapati saf itu kosong, maka ini orang yang the best. Datang kepada Allah, Allah datang kepada dia. Yang kedua, dia malu nak tinggalkan majlis, Allah pun malu pada dia. Yakni Allah yang malu kepada seseorang, maka orang itu masih akan mendapatkan kebaikan, karena orang yang Allah malu padanya tak akan diadab oleh Allah. Masih dapat keberkatan majlis, tapi tak sama dengan yang pertama. Walaupun majlisnya majlis yang sama. Wa amma tsalits fa'arad 'anillah fa'aradallahu anhu. Yang ketiga, dia berpaling daripada Allah, Allah pun berpaling daripada dia. Idzan orang datang pergi ke majlis dengan buku, dengan pen, dengan catatan, dengan recorder, dia catat. Dengan orang, atau dia dengarkan majlis ilmu sambil goreng pisang. Contohnya, atau orang dengan majelis ilmu dengan popcorn. Contoh. Ini tak ada sindir siapa-siapa. Adakah tak dapat barakah majelis ilmu? Dapat. Tapi tak sama dengan yang datang fokus, datang pegang pen, pegang buku, catat, serius. Allah Maha mengetahui keadaan masing-masing menyikapi kepada ilmu. Menyikapi ilmu itu jangan tengok siapa yang menyampaikan saja. Apa yang disampaikan oleh penyampai itu, tapi muamalah kita dengan Allah, adab kita yang dilihat oleh Allah. Apa kita punya
ta'zim kepada ilmu, ta'zim kepada orang yang mengajarkan ilmu, ta'zim kepada majlis ilmu itu sendiri. Ini yang akan menambahkan keberkatan ilmu kepada orang yang datang belajar ilmu itu. Fahimtum? Walihada Al-Allamah Al-Habib Umar ada tulis buku menceritakan tentang adab menghadiri halaqah. Di antaranya kalau membawa buku, kitab, dan kitab itu ada kitab hadis atau kitab tafsir, kemudian letakkan dalam bag itu letakkan belakang macam ni. Ya kan? Memanglah untuk memudahkan supaya tak berat bawa, tapi meletakkan kitab itu di belakang sini. Tak hormat kepada ilmu. Kurang memberikan hak ilmu itu dengan meletakkan firman Allah atau sabda Rasulullah di belakang. Dahulu kita masih kecil-kecil itu kalau belajar mengaji, itu kalau suruh pegang Quran, suruh pegang macam letak dalam dada macam ni. Sambil berjalan untuk pergi mengaji. Faham tu? Ya, ini diajarkan untuk hormat kepada Quran. Ya, ini diletakkan dalam dada ini karena tempat untuk mendapatkan ilmu dan juga nur Al-Quran itu adalah dalam dada. Bal huwa ayatum bayyinatum fi suduril ladzina utul ilma. Itu adalah tanda-tanda kebesaran Allah yang diberikan di hati, di dada orang-orang yang diberi ilmu. Sebut secara khusus adalah dada. Walihada pepatah yang masyhur, al-ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu di dada, bukan di tulisan. Yang ditulis itu wasilah untuk sampai ke dada. Hadza ilmu.